Nii, austatud eelarve kontrolli komisjoni liikmed, austatud kutsutud külalised, avaksin meie selle töönädala siis esimese komisjoni istungi. Ja mul oleks ettepanek arutada sellel töönädalal kahte teemat. Esimene teema oleks siis tänane istung, et arutada siis tegelikult neid valitsuse kavandatud või juba tehtud kulusid, mis puudutavad olulisi otsuseid, mis on avalikkuse informeerituse järgi langetatud riigikaitse ja energia hinnatõusu kompenseerimise osas. Ja teine oleks siis kolmapäeval meil istung, kus arutaks kontrolli aruannet interneti juurdepääsuvõrkude rajamise tulemuslikkus. On täiendusi kellegil päevakorda. Kui ei ole, siis ma loeksin selle kinnitatuks. Ja läheksime siis meie tänase arutelu juurde, et olulistest uutest eelarve kuludest, et saada siis parlamendi poolt eelarve kontrolli komisjonine ülevaade, millise loogika järgi ja millises valdkonnas siis kulusid planeeritakse või millised kulusid kavandatakse, kui seda eelarve õigus võimaldab ja selline kavatsus valitsusel on teha juba jooksval eelarve aastal. Ja ma jaotaks selle kahte blokki, et ma usun, et võib-olla arutelult mahukam on siis teema, mis puudutab energia teemat, aga esimene oleks siis seotud riigikaitse kuludega. Et ma annaksin alul härra kaitseministrile siis, kui selline jaotus on vastu võetu, et me võtaksime riigikaitse teema alul ja siis võtaksime teisena energiavaldkonna, kus on siis ka proua rahandusminister, kaitseminister täna osalad koosolekul palutud ka majandusministeeriumi esindajad ja rahandusministeeriumi eksperdid ja samuti ka riigikontrolörana Janar Holm. Kui see mõttekäik või see tööülesehitus on vastu võetav, et siis ma annaksin kõigepealt sõna siis ära kaitseminister Kalle Laanetile, et ära Laanet selgitaks siis seda, et nii-öelda valitsuse avalikkusele antud informatsioon, et riigikaitse või ütleme siis julgulekusse täiendava rahalise vajaduse kohta 380 miljonit eurot, et milline on valitsuse kava siis aastate lõikes neid rahalisi vahendeid jaotada ning kas ja kui palju planeeritakse kulutusi teha siis käesoleval eelarve aastal. Ja kui selle punkt ka selle nii-öelda kaitsekulude valdkonnas soovib proua rahandusminister täiendada, siis ta on igati tere tulnud. Tere kaitseminister, palun. Aitäh, tere päevast kõigile raanitagaolijatele, austatud komisjoni esimees, komisjoni liikmed, teised kõrged ametekandjad. Et valitsus tegi siis tõesti otsuse, et kiirendatud korras eraldada riigikaitse kulutusteks 380 miljonit eurot, milles siis oleks 340 miljonit oleks kaitsevaldkonnal ja 40 miljonit teistele. See jaotuks siis selliselt, et 14 miljonit oleks siis käesoleva aastal ja see puudutaks Vabariigi valitsuse reservi ja ülejäänud rahasumma siis jaotuks järgnevatele aastatele RES-i vaates siis ehk 23 kuni 25 siis. Ja kui me räägime käesolevast aastast, siis oleks kaitseministeeriumi valitsemisala suurus oleks 2,7 miljonit laskemoona hankimiseks ja taristu loomiseks. Välisluureamet 1,6 miljonit ehk eeloiatus ja luuretegevus. Välisministeerium oleks 2,2 miljonit, oleks saatkondade sidesüsteemide parendamine. Kultuuriministeerium 480 000 eurot, siis katkematu raadioeetri arendamine. Kaitsepolitseiamet suurusjärgus 5 miljonit, täpsemalt 4,970 miljonit eurot on siis kriisideks valmisoleku arendamine. PPA ehk Politsei- ja Piirivalveamet oleks siis 1,787 miljonit, oleks elanikkonna kaitse ja kriisideks valmisolek. Päästeamet 185 000 ulatusliku evakuatsiooni ja elanikkonna kaitse arendamine. Ja minnes siis edasi järgnevate aastate vaatesse, oleks siis järgnevalt, et kaitseministeeriumi valitsemisala oleks siis 330 miljonit jämedat laskemoona hankimine ja taristu loomine.
Välisluureamet 4,890 oleks siis eelhoiatuse ja luure arendamine. Välisministeerium kokku oleks 8,4 miljonit, saatkondade sidesüsteemide arendamine. Kultuuriministeerium 900 000 oleks siis kokku katkematu raadioeetri arendamine. Kaitsepolitseiamet 970 000 on siis kriisideks valmisoleku arendamine. PPA 20 miljonit suurusjärgus. Vaatlusvõime, massi ohje, elanikkonna kaitse ja kriisideks valmisoleku arendamine ja päästamine 4,4 miljonit on demineerimine, ulatuslik evakuatsioon ja elanikkonna kaitse arendamine. Ja mis puudutab siis kaitseministeeriumi valitsemisala, et kuidas ta siis võiks jaguneda aastate lõikes, oleks siis niimoodi, et 2023. aastal oleks siis 85 miljonit oleks suurusjärk, mis on laskemoona soetus. Laskemoona tarist oleks 13 miljonit ja 1,6 miljonit oleks välisluureamet. 2024. aastal oleks siis 188,5 miljonit oleks siis laskemoon järjekordselt. Tarist oleks 14 miljonit ja 1,6 miljonit oleks jälle välisluureamet. Ja 2025. aastal oleks jaotus siis niimoodi, et suurusjärk 30 miljonit, õigemini täpsemini 29,5 miljonit oleks laskemoon ja 1,6 oleks järjekordselt välisluureametile. Et selline oleks see jaotus, need põhimõtted, kindlasti tekib küsimus, et miks kaitseministeeriumis on siis laskemoon ja eelhoiatus kaks prioriteeti. Laskemoon kindlasti sellest tulenevalt, et on väga tõsised vajakud selles valdkonnas ja kuna seal on olemas ka juba raamlepingud, et siis ei kiirendatud korras neid hankeid ja lepingud sõlmima hakata. Et selles nimekirjas oli ka veel keskmõhutõrje, aga nagu ma ka varasemalt olen kommenteerinud, et keskmõhutõrje puhul oleks see tunduvalt pikema ajalise nihkega ja tolle otsuse aluseks olevad rahalised summad seda ka hetkel ei võimaldanud. Ja miks välisluureamet? Välisluureamet sellest tulenevalt, et selleks, et me teaksime, millised riskid ja ohud on meid valitsemas, siis me peame võimestama kindlasti eelhoiatust ja luuretegevust. No, nagu te aru saate, et see puudutab julgeolekut tervikuna just nimelt eelhoiatuse vaates nii välis kui sise, ehk kapo ja VLA mõlemad said siis tõsise süsti. Lühidalt kõik. Aitäh! Aitäh, austatud härra minister! Et ka küsimusi, et mul oleks üks küsimus, et miks te planeerite, julgeolekukriis on väga akuutne, sündmused võivad areneda vägagi dramaatilises suunas, aga sellel aastal täiendavat moona soetamiseks on ette nähtud 2,7 miljonit eurot. Et miks selline see number nii väikene on ja et siis olgu ta võimearenduseks või moona soetamiseks tegelikult, et kuna see soetusraha tähendab ka seda, et eelarve kirjanduse järgi, et sellel aastal saab uut moona jõuda siis Eestisse ainult selle 2,7 miljoni jagu, kuna selle moona üleandmine tekitab ka eelarve kulu, et miks on siis selline number nii väikene. Ja teine, et kas valitsus, et aru saada nende sadade miljonite eurode jaotusest, on riigi eelarve strateegiat ka muutnud, et see ei ole lihtsalt poliitiline deklaratsioon, vaid tegelikult ka eelarve strateegia on viidud kooskõlla nende esitatud ambitsioonidega. Aitäh! Hakkame võib-olla tagantpoolt pihta, et kindlasti see peab kajastuma riigi eelarve strateegias ja proua rahandusminister oskab seda täpsemalt kinnitada. Aga mis puudutab seda käesolevat aastat, siis ma usun, et lugupeetud komisjoni esimes teeb sama hästi kui mina, et kõik kaitsevaldkonnas läbi viidavad hanked on pika vinnaga, aga me saame tõesti lepingud koheselt sõlmida, aga tarne on ikkagi ju kuude pikkune ja teinekord isegi natuke rohkem kui kuudeks. Ja kui me räägime laskemoonast ka ja eelarveliselt, ju meil on kulupõhine eelarve, eks ju. Kui ta laekub näiteks aasta lõpus või järgmise aasta algul. Ma loodan väga, et see on aasta teises pooles, meil on selles summas laskemoon juba olemas, siis sellest lähtuvalt on ka see eelarveline number sinna pandud, et mis reaalselt selle aasta tehtud saab. Aitäh! Nii et ma täpsustan üle, et see hinnang 2,7 miljonit eurot on tegelikult siis, ma täpselt ei saanud aru,
ühelt poolt, et täiendavalt raha suunata moona, et siis hanked on pikad ja sellepärast ei saa suuremat raha panna sinna lepingutesse, et need ei ole võimalik eeldatavalt sellel aastal täita, kas ma sain õieti aru, et aga kuidas siis 2,7 miljonit eurot täiendavalt on võimalik täita, et kui hanked on nii pikad, et siis tegelikult ju ei oleks seda raha ka täiendavalt vaja, et kas, et ütleme, kui ma täpsustan üle, et kaitseministeeriumi veendumus on, et lisaressurssi sellel aastal riigikaitsesse, sealhulgas moona ja varustuse soetamisse, et moona ja varustuse jaoks Eestisse ei ole võimalik kaitseministeeriumi eelarvest ette näha, kuna lepingutega või haldussuutlikus aspektist ei suudeta seda raha ära realiseerida. Kas see on korrektne formuleering? See on spetsiifiline võimevajadus selle summa ulatuses, mida suudetakse realiseerida sellel hetkel. Selge, et suuremat rahalist ressurssi ei suudeta lihtsalt halduslikult ära realiseerida või tagades vastavalt siis tarnijatelt lepingutega realiseerida. Me teame ju, et praegu rahvusvaheline olukord julgeoleku valdkonnas on ääretult turbulentne ja kõik vaatavad turgudele, kust on võimalik teatud kaliibriga, teatud võimetele laskemoona soetada ja eks see on, ütleme, väga põhjalikult läbi töötatud võimekus, kui mida me täpselt vaja on, kui kõige kiiremas korras ja mis on reaalselt võimalik tarnida. Aitäh, ma täpsustan veel üle, siis on härra Peeter Lennits, et riigieelarve strateegias kehtivas riigieelarve strateegias muudatust ei ole tehtud, härra kaitseminister täpsustan üle. Et see on nii-öelda jäänud poliitilise avalduse tasemele, jah? Riigieelarve strateegiat me hakkame tegema sügisel. Aitäh. Proua rahandusminister soovib vist repliigiks, ma näen, eks ole. Ma annan proua rahandusministrile ja siis on Peeter Ernits. Aitäh. Meil on siis kabineti otsus oli kõigepealt see, mis puudutab 22. aasta nüüd eraldist, mis on 14 miljonit. See tuleb reservist ja kabineti otsus on ka 23-26 siis riigieelarve strateegias. On sees nüüd need, ma ei hakka neid uuesti ette lugema, need siis rahalised kohustused, nii et kaitseministeeriumile 330 miljonit ja kõik, mis sealt edasi tuleb. Et see otsus on valitsuskabinetis tehtud ja järgmine riigieelarve strateegia seda kajastab. Aitäh, aga ma küsin veel proua rahandusminister täpsustust üle, vabandus Peeter, et eelarve strateegiat muudetud ei ole. Selle aasta, ütleme see aasta, 22. aasta otsus on eraldatud reservist ja see, mis puudutab 23-26 riigieelarve strateegiat, siis selle kohta jah, on valitsuskabineti otsus, et see eelarve strateegia saab sisaldama ka neid kulutusi, mida kaitseminister siin just kirjeldas, eks ole. Ja neid ei olnud sees seni kehtivas riigieelarve strateegias. Selles mõttes, ütleme, et 23-26 aasta eelarvestrateegia kinnitatakse lõplikult septembris nüüd, eks ole, vastavalt sellele, mida parlament seadust muutis ja see saab juba siis sisaldama ka otsust ja neid kulutusi, mida Kalle Laanet siin kirjeldas. Aitäh. Kuid samas on, ma juhin tähelepanu sellele, et valitsus on loonud pretsedendi, et ka kinnitatud riigieelarve strateegiat muuta, et see oleks tegelikult vastaks valitsuse poliitilisele intentsioonile. Aga lüheme edasi, härra Peeter Ernitsa küsimus. Ja, aitäh. Nagu ma kuulsin siin, et doktor Laanet ütles, et Kapo ja Välisluureamet said tõsise süsti. Nii tubli. Aga minu küsimus on see, et ma vaatan nüüd aastate lõikes seda, et 22, 23, 4, 5. Ja minu küsimus on, et kas siis 24. aastal läheb andmiseks tõsiselt, et kui vaadate laskemoona eelmine aasta 85 miljonit, siis poole rohkem 188 ja siis langeb 30 peale. Taristu on ka siis ja pärast seda enam ei ole vaja arendada 25. aastal. Tähendab see seda, et on teil sellised andmed, et 24. aastal läheb tõsiseks andmiseks, kus tuleb nagu laskemoona kõvasti kulutada. Aitäh selle küsimuse eest, et riigikaitses vaadatakse ettepoole valmistumaks võimalikele ohtudele konventsiaalsele sõjale. Numbrid ei kindlasti näita seda, et 24. aastal
oleksid riskid suuremad või väiksemad meile ründeks kui on täna. See näitab seda, et riigikaitse arengukaval võetakse vastu 10 aastat, mida me just hiljuti võtsime vastu. Ja kõik need tegevused, mis täna ma ka teile siin ette lugesin, mis puudutab laskemoona, olid seal kajastatud, on lihtsalt toodud ette poole selleks, et me oleme kiiremini ja paremini valmis. Nii, aitäh. Peeter nüüd soovib lisaküsimus. Ja, et nõus, aga ikkagi praegu need numbrid on, kuidas see jaotamine oli? Kas oli või on juba nii suured laskemoona varud on olemas juba, et sellised jaotus, näiteks, et 23, 85 miljonit, siis 188, siis 30 või on see lihtsalt, et praegu kuidagi, noh, kuidagi jaotasime ära, ikka on vaja ja noh, küll pärast kui vaja paneme juurde ja see loogik. Jaotus on tekkinud vastavalt kaitsevõhatajale sõjalisele nõuandele, riigikaitse investeeringute keskuse olevatele raamlepingutele, meie võime arendustele tervikuna, mis uued tulevad, eks? See kõik on tervik vaade sellele ja sellest tulenevalt on ka see jaotus tekkinud. Aitäh. Ma täpsustan veel üle, et aga need kirjeldused, mis puutusid täiendavad rahalisi vahendeid, nagu kui me räägime kitsalt nüüd kaitseministeeriumi valitsemisalast, need RR-id ja need on nagu omad tooper. Et siis ma sain aru, et need on tegelikult mõeldud ju mitte uuteks võimearendusteks, kui ma jätan välja nüüd eelhoiatuse, mis moodustas vähemuse sellest summast, eks ole, vaid tegelikult on mõeldud ikkagi moona ja varustushankimiseks need 100 miljonit eurot, et kas see tähendab siis tegelikult seda, et praeguses julgeoleku olukorras, kui mõjati täpsustan, kaitseväe juhataja sõjaline nõuanne ei ole ühtegi sõjalist võimet kiiremas tempos arendada välja, kui oli eelmise aasta detsembrikuus kinnitatud 10-aastane riigikaitse arengukava, see ette nähtud tempo. Aitäh. Ei, sinna alla kuulub MLRS-i arendus, koos kõige naha ja karvadega ütlem siis niimoodi, et tegelikult see arendus on ka sees praegusel hetkel. Nii et ainukene, mis on kõik, mis puudutab rannakaitse rakette, meie miiniveeskumise võimekust ja need kõik asjad on selle seest. Osad on juba laekumas, osad on laekumisel. Et ma veel kord rõhutan, et kõik need võimed, mida me arendame ja mis on arendamisel, on pika vinnaga riigikaitse valdkonnas ja välja arvatud tõesti hetkel ei ole meil otsust keskmõhu tõrjeosas, aga muud prioriteetsed võimearendused on kõik aetud. Koos siis kogu infrastruktuuriga samamoodi on sinna sisse arvestatud ka inimesed, kes on mingi võimearenduse juures vajalikud, nii et see kõik on tervikpakett, et arendatakse koos, mitte ühte juppi üksikult. Nii, aitäh, Rainis veel küsimus. Ja, et ma tahaks ikka mõista selle, et noh, ma usun, et kaitseväe juhataja teab seda, kas 85 panna 23 või 24, aga küsimus on, et noh, kogu aeg seda, et kohe-kohe võib minna nii-öelda andmiseks ka meil siin ja aasta on 2022 praegu, et milline see number võiks olla praegu meil laskemoona mitme 10 miljoni eest olemas on. Ma saan aru, et need hinnad muutuvad, aga kui 23. aastal 85 miljoniga saame juurde, aga kui suur see number praegu võiks olla selle laskemoona pidades silmas, et kui peaks minna andmiseks praegu? Kui ära Ernits selle sobib, et siis ma olen ise valmis või ma saan paluda oma kolleege sulle teises toas selgitada kogu seda loogikat, mitte siin lahti siis ütleme siis niimoodi interneti avarustes. Nii, ja mul veel lõpuks siis küsimus, et ma täpsustaks üle. Ma saan aru, et praegu kui me kõneleme sellest 380 miljonist eurost, siis tegelikult vahetult
siis sõjalisele kaitsevõimele on sellel aastal sellest rahast ette nähtud 2,7 miljonit eurot, põhjendusega, et kuna lepingud on pikad ja see haldusvõimekus tegelikult seda raha realiseerida selle aasta jooksul ei ole praktiliselt realiseeritav, ning uute sõjaliste võimete väljaarendamise ressurssi, mis puudutab siis nende järgmise kolme aasta täiendavat riigikaitse rahastamist terviklikaks uuteks võimeteks, et see, neid otsuseid, kuna kaitseväe juhataja sõjalises nõuandes seda ette ei pandud, et kiiremas kempas sõjalisi võimeid välja arendada, ei pannud ette, seda ette nähtud ei ole. Võin ma sellise järelduse teha laata. No, päris üks ühele seda sellist järeldust ei saa teha, sest mitte küsimus ei ole haldusvõimekuses, vaid küsimus on nüüd kõik, mis toimub ka rahvusvahelised turul, sest need kõik hanked on rahvusvahelised, punkt üks. Punkt kaks on see, et meil on mõistlik arendada asju tervikuna. Meil ei ole mõtet toetada omale piltlikult öeldes miljonite või kümnete miljonite eest laskemoona ja me jätame ta kusagile lageda taeva alla ilma kaitseta, ilma vastava sisuliste tingimuste mitte loomisena kusagile vedelema. Ma usun, et ära Reinsalu komisjoni esimehene ja endise kaitseministrina peaks väga hästi teama, et millistele tingimustele peavad vastama laskemoona laud, kuhu neid paigutatakse, millistele salastusastmetele ja nii edasi ja nii edasi. Et seda ei saa võtta niimoodi mustvalgena, nagu te just esitasite. Aitäh, Kalle, ma olen täitsa nõus. Elu ei ole kunagi mustvalge. Hoidku jumala selle eest, et ta nii oleks nagu vanasti värviteleviisor. Mustvalge televiisor. Aga, jah, aga mu küsimus täpsustus oli tegelikult selles, et ma saan aru, et ohuhinnang meil tegelikult täiendavat moonasoetamise vajadust tingis. Vastasel juhul seda ei oleks tehtud, eks ole? Absoluutselt. Just. Aga nüüd on küsimus selles, et kuna me ei suuda logistiliselt seda moona ära paigutada turvaliselt, siis see tõttu sellel aastal me eeldame, et seda ohuhinnang tegelikult ei realiseeru, et me vajame seda, et seda siis me hangime tulevikus, kui on korralik see logistiline võimekus selle haldamiseks olemas. See on üks põhjustest tõesti. Ja no, siin on teatavad formaalloogilisi mõttearendusi, mille võiks ühest või teisest suunast avada. Aga selge, siis me võtame teadmiseks komisjoni poolt on mul ettepanek selle nii-öelda päevakorra blokki osas, mis puhutas riigikaitse raha, et tegelik kaitsekulude või see tegelik mõju riigieelarvele nendel valitsuse otsustel on siis see suurusjärgus oli 14 miljonit eurot, ära kaitseministri osundav loend, mille kate on siis valitsuse reservist ja need ülejäänud ressurss seda planeerib valitsus siis järgmise riigieelarve strateegia koostamise käigus, mis vastavalt uuele korral esitatakse parlamendile siis koos eelarvega sügisel. Nii, aga aitäh härra kaitseministrile Saarema toimetuste osas ja me läheksime edasi siis teise tõsise päevakorra punkti juurde, milleks on siis kogu see legendaarne energiakulude hüvitamine. Raadio teeb lahti hommikul, on juba ühed kulud, tale televiisori õhtul lahti, mustvalge televiisor on juba teised kulud. Ja tegelikult ma arvan, et parlamendi eelarve kontrolli komisjon oleks see koht, et saada nüüd ikkagi terviklikult ülevaade. Ja minu ülevaate palve oleks tõesti, ma annaksin esimesena sõna proua rahandusministrile, siis härra majandusministrile ja kindlasti eksperdid täiendavad. Ja hiljem mind huvitaks ka väga tõsiselt härra riigikontrolöri hinnang sellele olukorrale. Ma saan aru, et me enam ei tegutsegi suures plaanis nüüd riigieelarve seaduse alusel, vaid atmosfääri õhu kaitse seaduse alusel. Ja mul ongi täpsustus selle kohta, et proua rahandusminister, et kas te oskate öelda, et kui suur oli siis, et te kirjeldaksite neid energiatoetusi? Ma arvan, et me ei pea laskuma sellest, et hakata neid erinevad meetmed ette lugema. Me kõik neid oleme kuulnud toidu alla, toidu peale seal, võrgutasud nõnda edasi. Aga räägiksime, ma arvan, et mu palve oleks keskenduda just nimelt sellele eelarve poliitilisele tahule, et mis on selle ressursi nii-öelda majanduslik mõõde. Et kui palju siis konsolideeritult nende meetmete, jättes kõrvale nüüd, et see jätti ära see kütusaktsiisi edasi lükkamine, palju nende rahaline mõju on ja milline on siis nende tegelik katteallikas, mis peegeldub eelarves. Et mul oleks palve kõigepealt proua rahandusministrile seda seletada ja et me saaksime seda arutelu ka minna. Ja siis härra majandusministrit, mul oleks palve, et kui härra majandusministri lühidalt tavab,
et seda tahku, et kes kui palju siis ühiskonnas üldse seda nii-öelda hüvitist prognoositavalt saab. Aga palun, proua rahandusminister. Aitäh. Ma saan aru, et see soov on puudutada nii eelmisel aastal otsustatud kui sel aastal otsustatud, eks ole? Mõlemad. Ja ma paluks, et ma arvan, käsitleme need konsolideeritud. Kuigi ma möönan eelarve tehnilist, võivad seal olla kate võib-olla erinev muidugi. Käsitleme konsolideeritult ja kate on siiski sarnane, et võib-olla kohe isegi sellest samast kattest alustades, siis me ikkagi tegutseme kindlasti riigieelarve raames. Atmosfääri õhukaitse on ka oluline ja suurem osa nendest otsustatud meetmetest nii eelmisel aastal, kui tegelikult ka nende puhul, mis nüüd selle aastal otsustati, kate tuleb valitsuse reservfondist, mis on selliste ikkagi suhteliselt prognoosimatute kulutuste kandmiseks mõeldud. Ja see, mis tuleb või mida kaetakse, siis CO2 kvoodi müügi täiendava tulu arvelt on tegelikult ainult üks meede ja see on siis see niinimetatud sihitud meede leibkondadele või peredele, kus sissetulek on pere esimese liikme kohta alla siis mediaan palga ja see on ainukene, mis saab kaetud CO2 kvoodi tulust ja tõepoolest me oleme tegelikult enamus seda CO2 kvoodi müügitulu suunanud investeeringuteks, aga seal on just nimelt tõenäoliselt nagu sellisteks olukordadeks ette nähtud võimalus siis keskmise ja väiksema sissetulekuga perede toetuseks ka CO2 kvoodi raha kasutada. Ja see on hinnanguliselt, ja ma rõhutan hinnanguliselt, oli siis 79 miljonit, mis nii juba rakendunud siis eelmise aasta kuude eest, plus siis selle aasta kuni märtsikuuni, kaasa arvatud märtsikuu eest või toetust taotelda on võimalik. Ja see 79 miljonit on selles mõttes nagu maksimum prognoos, et kui kõik need, kellel oleks eeldus taotlema tulla või võimalus taotlema tulla, seda võimalust kasutaksid ja kui hinnad püsiksid kõrgel, siis oleks selle meetme maksumus 79 miljonit eurot. Nüüd ülejäänud meetmetest kõige kallimad maksumaksjale on võrgutasu vähendused. Ja seal on otsused tehtud ka siis tegelikult kahes jaos, eks ole. Eelmisel aastal me kõigepealt esmalt otsustasime vähendada elektrivõrgutasu poole võrra kõigile tarbijatele. Selles mõttes ei tehtud vahet, kas tegu on kodutarbijatega või ettevõtetega. Samamoodi siis gaasivõrgutasu otsustasime eelmisel aastal kohe nulli tuua samamoodi kõigile tarbijatele. Ja see vähendamine ja nulli toomine on siis tarbija poolt vaadates, et maksumaksjale läks elektrivõrgutasu poole võrra vähendamine maksma 88,3 miljonit ja gaasivõrgutasu puhul 25,1 miljonit. Ja kui detsembrikuu arved laekuma hakkasid, siis oli, ma ei hakka seda ilmselt nagu üle korda, ma ei pea siin selles ringis, et kõigile oli aru saadav, et see surve on jätkuvalt väga suur, nii et selle aasta, ütleme jaanuarikuu jooksul, on siis täiendav otsus tuua ka elektrivõrgutasu tarbija jaoks täielikult nulli, mis maksis täiendavalt 45 miljonit eurot. See puudutas siis äritarbijaid, see elektrivõrgutasu nulli toomine. Ja võib-olla lihtsalt selgituseks, et miks need summad on selle aasta kohta jaanuarist märtsini nagu tunduvad olevat suuremad, eks ole, et kui 50% äritarbijatele maksab jaanuarist märtsini 45 miljonit ja oktoobrist märtsini 50% kõikidele tarbijatele 88 miljonit, siis see loogika ikkagi võrgutasude arvestamisel on see, et ta on seotud otseselt tarbimisega ja kõige suuremad tarbimismahud on talvekuudel, ehk siis jaanuar-veebruar tavaliselt on tarbimismõttes kõige suuremate ja ka kõige suurema võrgutasuga kuud. Ja nüüd on siis lisaks sellele sihitud meetmele võrgutasudele nii gaasi kui elektri puhul lisandunud hinna lagi elektri kodutarbijatele.
See on siis 12 senti kilovatt-tunni kohta ületava osa eest, eks ole. Ja on ka siis tarbimise mahupiir 650 kilovatt-tundi kuus. Selle prognoositav maksumus on 21 miljonit. Selle prognoosi aluseks on arvestuslikult võetud detsembri kuine elektri hind, mis oli 200 eurot megavatti kohta. No me juba teame, et tegelikult jaanuaris on see hind olnud madalam, mis tõttu see 21 miljonit, no tõenäoliselt kogu summana jääb väiksemaks, et ta ei ole see hind läbivalt jaanuarist märtsini nii kõrge, kui ta detsembris oli. Ja lisandus ka hinnalagi gaasikodutarbijatele, mis oli siis 6,5 senti kilovatt tunni kohta. Ja selle kogu maksumus prognoosi järgi on 8,5 miljonit eurot. Need samamoodi on ja saavad kaetud siis valitsuse reservfondist, aga nüüd juba siis selle aasta reservfondist, kuna otsused jäid jaanuarikuusse. Ja viimane osa leevendusest oli siis kaugkütte klientidele, kaugkütte tarbijatele, kus 65% siis hinnatõusust, hinna võrdlusbaasiks on eelmise aasta oktoobrikuu, veebruari ja märtsi eest siis kaetakse maksumaksja poolt ja samamoodi siis kaetakse äritarbijatele gaasi aktsiisi see osa, mis ületab Euroopa Liidu lubatud miinimum aktsiisi määra. Ja see kokku on 14,7 miljonit eurot. Nüüd ma ei tea, kui palju te suutsite praegu seda järge pidada, kuna meetmeid on tõesti üks jagu, et kogu mahu, ütleme kogu maht, siis nende praeguste otsuste kogu maht hinnanguliselt on 1% SKP-st, ehk see on 334 miljonit eurot. Aga nagu öeldud, et seal noh, juba on, me teame, et osad nendest maksimum mahtudest tegelikult nii-öelda ei realiseeru, et on hind madalam, kui me oma prognoosides arvasse võtsime ja seetõttu noh, see kogu mõju tõenäoliselt jääb väiksemaks. Ja nüüd teise poole pealt ma küll kohe võib-olla pean oluliseks seda ka välja tuua, et muidugi meil laekub riigile rohkem nii käibemaksu kui ka CO2 siis koodimüügi tulu ja tegelikult ikkagi kasvab võrreldes prognoosituga kindlasti ka Eesti Energia eelmise aasta tulem. Eesti Energia lõplik eelmise aasta tulem avalikustatakse ja selgub veebruari lõpuks. Aga nii käibemaksu kui siis CO2 enam laekuv osa on praeguste teadmiste kohaselt sel aastal ja eelmisel aastal kokku siis 224 miljonit, kui ma nüüd, ühesõnaga pisut üle 220 miljoni euro kokku. Nii et need on need praegu teada olevad numbrid. Palju numbrid oli, ma ei küsige kindlasti julguks. Aitäh, proua rahandusminister, võib-olla mõned küsimused ja siis härra majandusministri juurde. Ma esimene küsimus lühikene oleks see, proua rahandusminister. Miks valitsus neid otsuseid langetas, et mis on see valitsuse põhjendus, et kompenseerida energiakandjate hinnatõusu ühe lause kokkuvõetult? See põhjus on kahene. Kõigepealt, mis puudutab võrgutasu, siis võrgutasu vähendamine vähendab ka hinnatõusu survet. Ehk siin on mõju ka inflatsioonile. Inflatsiooni pärssiv mõju. Ja seda on maininud juba ka Eesti Pank, et see on asi, mis kindlasti on oluline praeguses pöörases inflatsioonilises olukorras. Ja teine pool on vajadus inimeste toimetulekut toetada. Kuna me näeme, et hätta on sattunud need inimesed ka, kes või sattu maas, kes igapäevaselt või muidu tavaolukordades tuge ei vaja, siis nendes oludes, kus käibemaksu laekub riigile energiahinna kallinemise tõttu rohkem, oli
valitsuse vaadates ja arvates mõistlik see täiendavalt laekuv maksutulu nendele tarbijatele inimestele tagasi suunata, kes seda tuge praegu vajavad? Aitäh, väga niis korrektse vastuse eest. Tegelikult abi inimestele puuduse korral, mis on tõesti väga tarvilik. Ja nüüd on minu küsimus, väga tõsine küsimus tõttu öelda, millega ma eelmisel nädalal tegisin. Ja see puudutab seda küsimust, et mis seaduse alusel me ikkagi riigis siin tegutseme. Ma arvan, et see peab olema põhiseadus. Ja ma loen põhiseadusest paragrafi, mis ütleb, et riigi kõik kulud ja tulud peavad olema riigi eelarves. Ja ma loen põhiseadusest paragrafi 28, mis ütleb tegelikult seda, et tõepoolest inimestel on õigus riigi abile puuduse korral. Antud juhul on tegemist, siis nimetame seda siis energiavaesuseks või energiaprobleemiks, mis inimestel on ilmnenud. Aga abiliigid ulatuse ning saamise tingimuse korra sätestab seadus. Ja sama ma lugesin põhjalikult üle, ma vistlesin meie põhiseaduse ekspertidega, andsin neile küsimuse, et mis on põhiseaduspärane käitumisjoonis. On tegelikult ka meie põhiseaduse kommentaar ütleb seda, et kulud tuleb ette näha eelarves, lisaeelarves, kui seda ei osatud prognoosida korralises 2022. aasta eelarves, kuid ma juhin tähelepanu, et nende meetmetega hakkas valitsus tegelema juba oktoobris eelmisel aastal. Ja samamoodi peaks olema tegelikult ikkagi õigusriigis eraldi seaduse alus selle kohta. Ma küsimus nüüd on, proua rahandusminister, et mis on see õiguslik alus, mille alusel, ja ma juhin tähelepanu, et minu küsimus ei ole ajendatud mitte sellest, et inimestele ei tuleks seda toetust anda, vaid mu küsimus on selles, et see peab olema õiguspärane. Et mis on see õiguslik alus neile valitsuse reservfondi eraldistele, millisele seadusele see sisuliselt see tugineb. Teiseks, miks ei ole täidetud seadusreservatsiooni, kus on kirjas ka need abiliigid puuduse korral, sest meil on praegu probleem milles. Et teine küsimus on teile, proua rahandusminister, kuidas inimesed üldse saavad vaidlustada ebavõrdset kohtlemist, kuna seda ebavõrdset kohtlemist selle puntra alusel, mida need meetmed on tekitanud, on ikkagi noh vägagi palju erinevaid inimesi, erineva sissetulekuga abivajadusega koheldakse märkimisväärselt erinevalt kütteliikide, energiatarviduse muul alusel. Et kuhu nad peaksid tegelikult, mida nad peaksid kaebama, siis valitsuse reservfondi eraotsust või et tegelikult on inimestel võetud ära ka õiguskaitse võimalus praegu. Et proua rahandusminister, mis õiguslikul alusel valitsus seda eraldas, miks valitsus ei pidanud mõistlikuks teha lisaeelarve ja selgelt ka konkreetne kas või rakendusseadus selle nii-öelda hooajal abi ja toetuse kohta, mis oleks ka võimalik siis ühetaolise võrdse kohtlemise mõttes inimestel seda vaidlustada. Aitäh! Ja aitäh, vaidlustada on võimalik nende vastavate ministrite kindlasti määrusi, kes tingimused on seadnud ja kes ka siin komisjonis hilisemalt sõna saavad. Õiguslik alus on riigi eelarve seaduse paragraaf 58, millega Riigikogu on andnud siis valitsusele õiguse reservi kasutamiseks. Ja see on just mõeldud aasta jooksul, kas siis täpsustuvate kulude või ka ootamatute kulude katmiseks. Miks ei olnud valik hakata koostama lisaeelarvet? See põhjus on ikkagi ajaline surve ja vajadus see abi tugi inimestele võimalikult kiiresti kättesaadavaks teha. Lisaeelarve koostamise protsess on oluliselt ajamahukam ja oleks jäänud sel tõttu oluliselt kauemaks venima kogu see tuge andmine, nii et see oli peamine põhjus. Ja no tõesti, et kuna reservfond on mõeldud just nimelt selleks ja sisaldub kuludes, eks ole, et see on, need on kulud, milleks parlament tegelikult on valitsusele mandaadi annud. Ja ta on mõeldud just nimelt selliste kiirete otsuste tegemiseks, siis mina ostus ei pea ka praegu eriti mõistlikuks, et me oleksime kulutanud aega pikalt selle siis lisaeelarve kokkupanemise ja menetlemisele. Aga iga lõppkokkuvõttes, ega me keegi ei saa välistada, et aasta jooksul tuleb veel lisaeelarve teha, et sellega tuleb ka arvestada. Aitäh, noh, proua rahandusminister, ma jääksin siin märkimisväärselt erineval arvamusele, mis puutab seda kiirust ja ootamatust. Et mina loen valitsuse materjalidest, et oktoobrikuus eelmisel aastal, kui oli sisuliselt esimese lugemisel oli korraline eelarve, arutas valitsus juba neid meetmeid tegelikult. Ja ma arvan tõttu öelda seda, et meil on küsimus just nimelt kahes asjas. Üks on nende summade olulisus,
et te viitasite noh, nii-öelda selle meetmete heldusele 1% SKP-st, aga olulisuse mõttes, et kui see oleks olnud tõepoolest nüüd, et päevaga kahega on vajadus, noh, on üks asi, aga meil aega on olnud siin, nüüd on juba tegelikult 2 kuud see parlament ka siin istunud sellel aastal. Ja teine, ma olen kindel, et parlamendis ei oleks olnud üldse küsimust, et seda menetleda ööl ja päeval 72 tundi, sest kui ma vaatan, kui piinavalt, nagu ekskavaatori tehas, ekskavaator kaevab maad, tulid valitsuse sees need kokkulepped, siis mul ei ole põrmugi, ma ei kahtle selles, et need oleks vähemalt sama kiiresti sündinud parlamendis need asjad, aga ma olen kindel, et parlamendi kontrolli ajal oleksid need olnud, need meetmed olnud pigem õiglasemad, läbipaistumad ja selgema sisulise loogikaga. Et see on minu probleem ja tõepoolest mind te murelikuks, et te osundate, et neid meetmeid võib seda võib veel ette tulla. Aga ma täpsustan siis küll, proua rahandusminister, mis on see õiguslik alus neile valitsuse korraldustele, et raha eraldada nende noh, firmadele, kremplile, noh, siin on me räägime sadadest miljonidest eurodest, et täpsusta küll, et mis seaduse või mis õigusakti alusel seda raha eraldaks, sest meil on õigusriik, meil peab olema õiguslik alus raha väljamaksmiseks. Jaa, no raha väljamaksmiseks on... Nagu ma ütlesin, et kõik need meetmed on eks ole ühe või teise valitsemisala pädevuses ja need valitsemisala juhid on siis vastavad määrused ette valmistanud ja nendest saab täpsemalt ma arvan rääkida nii Taavi Aas kui tõenäoliselt ka riigihaldusministeriks. Nii, aitäh. Ja lähemegi härra Aasa juurde siin, proua rahandusminister õige osunduse tegi. Härra Aas, et palun siis nimetage, et mis õiguslik alus teil seda määrust, mis oli viimast koostati siin eelmisel nädalal ilusti korrektselt, et mis on see õiguslik seaduslik alus nende määruste puhul, et kui mingi määrus antakse, peab olema seaduslik alus, mis see seaduslik alus teie määrusel oli ja ma usun, et te oskate ka Raapalu Saban, temaga jooks me koosolekul osaleda ei saa, aga ta kindlasti te oskate ka osundada riigihaldusministri osundust. Ja teiseks, et kui ma kõnelen ühe taolisusest, et kas teie vaates, härra majandusminister, kui me asetame kogu selle puntra neid meetmeid kokku ja me mõtleme sellele, et see meil on õigusriik, seadusalusel tehakse neid otsuseid ka inimeste abistamiseks, toetamiseks, kas praegu inimesed erinevad grupid, erinevate kütteliikide ja energiatarviduse järgi on ja abi vajaduse järgi lähtudes oma seisundist on võrdselt koheldud teie hinnangul? Palun. Aitäh. Võimalikult võrdselt on koheldud. Siin tuleb arvestada ka seda, et on ju veel diskussiooni on täiendavad meetmed kaugküttele ja kaasitarvimisele. Nii et ma usun, et... oi, vabandust. Tere ka kõigile kõigepealt. Aga ma usun, tere, Taavi. Ma usun, et me oleme suutnud võimalikult objektiivselt läheneda. Ja kui siin oli juttu, et oktoobris juba arutati, siis ega selle kriisi sügavust oktoobris veel keegi päris täpselt ei teadnud, et õige pilt sellest kriisist tuli ette ikkagi ju detsembris. Aga nüüd õiguslik alus riigieelarve seadus paragrafis 131 lõige 1. Kui siin kolleegid tahavad täpsustada. Ja te üllatate seaduse tundmisega tehnika inimese poolt raas. Tsiteerite palun seda riigieelarve seadust, mis andis te alusel see määrus teha, mille alusel, et meile teki nagu vankastanka olukorda, et proua rahandusminister, et aluselt ta maksis ära majandusministeri määrus alusel välja ja teie viitate omakorda rahandusministeriumi valitsemisala normile, mis näeb, et raha eraldamist. Et, viidake, mis on teie meelest see määruse puhul oli see õiguslik alus määruse vastu võtmiseks? Ja aitäh, et mul on siin head kolleegid, kes saavad täpselt paragrafe ette lugeda. Ja tere, vabandust. Nii. Tere, minu poolt ka. Tegemist on tõesti siis riigisiseste toetusprogrammide vahendite kasutamise paragrafiga, paragraf 53 siis ministri poolt nimetatud seaduses, et selle alusel need meetmemäärused on välja töödatud, ehk siis energiahinna
hüvitamise meetme määrus, elektri ja gaasi lõpphinna osalise kompenseerimise tingimused ja kord. Et sealt kaudu see alus tuleb. Et ei oskagi täpsemalt sisustada, et nii ta täpselt on. Aitäh, aga ma küsin veel härra Aas, et aga riigieelarvesed toetusprogrammid, need on ju programmid, mis peaksid olema ette nähtud riigieelarves. Riigieelarves näeks ette näiteks 100 miljonit eurot, 500 miljonit eurot kulutada, ütleme siis, näiteks koronakriisis. Et ma pean tunnistama, et proua rahandusminister tõi näiteks, et oli väga kiire, aga härra Maas, me mõlemad mäletame, et koronakriisis, kus eelmine valitsus, tänane valitsus tegi väga kiiresti vudinal, võtsime ju piiranguid pandi peale, tehti lisaeelarve, see juhtus kuuga. Omakorda anti ka neid tegelikult ja see oligi samamoodi toetusprogramm oli, aga määrused kinnitas valitsus. See paragraaf 53, millele härra Tatar osavasti osundas, kõnelebki seda tüüpi olukorrast, aga mitte tühjusest, et nii ei ole, et näiteks valitsus ükskõik millisele suvalisel alusel võtab, et mis, kus see programm meil eelarves sisaldub, paluks sellele viidata, et mille, mida toetusvahendeid siis eraldada. No, nii nagu rahandusminister ütles, katteallikaid on kaks, kõige suuremas osas on katteallikas reservfond, aga ka ühe meetme osas siis CO2 vahendite üle laekumine. Aitäh, ma sean tõtelda kahtlusele mõlemad allikad ja ma võtsin ka välja tegelikult selle, et ma saan aru valitsus, et eelmise sügise meetmega kimbatusest välja tulla. Oli võttis aluseks selle sama, mida ma alul viitasin atmosfääri jõhu kaitseseaduse viitega, et riigieelarve strateegias ette nähtud eesmärkidele saab seda CO2 emissiooni raha kasutada. Strateegias tegelikult seda alust ei olnud, mis esitati parlamendile, et seda muutis valitsus tagasi ulatuvat. Ma ei ole väga kindel, kas see õiguslikult isegi võimalik on või hea maitse piiril on ta vähemasti, kuna parlamendil selle kohas, kui ta eelarvet kinnitas, ei olnud. Aga tegelikult öeldakse ikkagi, ma juhin tähelepanu, et paragraaf 161 atmosfääri õhu kaitse seadus, kui me räägime eelmise sügise meetmest, ütleb, et eelarves kajastatakse enampakkumise tulud ja neist tehtavate kulude maht. Ehk tegelikult ikkagi ma olen vägagi kahtlev, kas sellisel alusel atmosfääri õhu kaitse seaduse puhul tagasi ulatuvalt muudetud riigieelarve seadusega seda raha sellisel konstrueeritud kujul tegelikkuses sai kasutada. Ammugi veel, kui parlamendil esitatud eelarve seletuskirjas, ma juhin tähelepanu sellele ja ma tsiteerin seletuskirja, kasvuhoonegaaside lubatud heitkoguse ühikute kauplemissüsteemi kaudu saadav enampakkumistulu väheneb 2022. aastal. Et tegelikult nähti ette hoopis väiksemat raha mahtu. Et, aga nüüd selle aasta raha puhul on mul väga tõsine probleem tõesti sellega, et see raha, kui me räägime riigi sellest valitsureservfondist, on ette nähtud tõepoolest kriisiolukordadeks. Ja nüüd on praegu küsimus, et kas see 5 kuud väldanud energiakandjate kriis on sellise iseloomuga, et reservfondi kasutada mitte, aga isegi kui me ütleme, et 1% SKP-st sellise kriisina, et ei olnud võimalik parlamenti kokku võtta, kas või 3 päevas ettevõtmise ajaga ja parlament sisuliselt 1% SKP otsustamisõigust ära võtta, et, ja see võib, ma saan aru proua rahandusministri hoiatusest, see võib esile kerkida veelgi sellel aastal. Siis mu küsimus ikkagi on sellest, et härra Aas, mis on teie tõlgendus sellele põhiseaduse paragrafile 28? Abi, riigi abi inimestele selle liigid, väljamaksmise korra, alused kehtestab seadus. See on nõue põhiseadusandja poolt, et seadusega tuleb abi tagada. See ei ütle, et kas abi on siis 3 kuuks, 6 kuuks. See ei ole abi. Riigi reservfondist makstakse abi välja, kus tõesti eraldi seadustele vaja. Näiteks oletame, et üksik juhtumil. Näiteks ma mäletan, koronakriisi ajal tuli üks inimene Türkmenistanist lennukiga tagasi tuua, oli haige inimene, Eesti inimene, et ei olnud muul, eraldati raha, oli see 5000 või 10 000 eurot, ütleme, valitsus eraldas üksik juhtumine. Aga praegu me kõneleme abist, mis on kogu ühiskonnale tegelikult antud ja määramatule ringile inimestele, noh, selles mõttes, et universaalselt, kas universaalselt või tegelikult teatud tunnustalusel ja ikkagi teatud aja jooksul. Mu täpsustus veel on ikkagi sellele, et miks, kuidas teie, härra majandusminister, hindate, kas see põhiseaduse paragrahv 28 nõue sellisel moodusel valitsuse poolt reservfondi eraldistega ja nii-öelda konstrueeritud määrustega, millel minu hinnangul ei ole vahetud õiguslik alust, kas see on põhiseaduspärane? Aitäh.
Aitäh. No ma arvan, et see on pigem küsimus juristidele, et mina ei ole juristi haridusega ja ma arvan, et kui siin juristid selle teema ette võtavad, ju siin tuleb ka mitu arvamus. Aga ma hakkasin mõtlema, et eelmise valitsuse aeg, kus meil oli rõõm teiega koos olla, päris koronakriisi alguses nende otsuste tegemine võimalik, et tehti kõik läbi riigieelarve või lisaeelarve muutust, aga võimalik, et ka mitte, et praegu lihtsalt ei tule meelde neid erinevaid abipakette ja neid meetmeid on juba siin viimase paari aasta jooksul nii palju olnud, et tõesti kõiki neid meenutada on ääretult keeruline. Aga ma olen ka selles mõttes seda meelt, et tegelikult see reageerimine pidi kiire olema. Kas meil tulevikus on vaja teha lisaeelarvet täpselt nii nagu rahandusminister ütles, et eks seda näitab meile aeg, et kuidas see kriis läheb. Oluline on see, et inimesed on selle valitsuse poolt toetus saanud. Ja ma pean seda kõige olulisemaks, et riik on inimeste jaoks ja kui inimesed on hädas, siis riik peab inimesi aitama. Aitäh. Lugupeetav ära Aas, ka minul oli au olla teie eelmise valitsuses ja see au on, ma olen teie alandlik teener alati. Aga kui ma vaatan praegu seda viidet teile nii öelda eelmise valitsusel tehtud lisaeelarvele, siis ma juhin tähelepanu, et valitsus kuulutas välja eri olukorra 12. märtsil 2020. aastal ja juba 31. märtsil oli tegelikult juba eelarve parlamendis. Et see tähendab sisuliselt, kui me räägime selles kriisis, siis 18 päeva hiljem. Ma ei tea, kas selle 18 päeva jooksul on võimalik, et mingid üksik raha eraldi tehti seal piiri kontrolliks või milleks, aga need olid tõepoolest 18 päevaga ja tekis selgelt ka eraldi, noh, raha eraldised olid seal olemas, et see juhtus nädalatega. Et praegu me kõneleme sellest energiakriisist, mis on väldanud kuid, et ei osundus sellele, et ei olnud seda probleemi ulatust kindlaks määratud detsembrikuul või oli raske hinnata arvetega nii-öelda post factum. Osaliselt see on õige, et mis puudutas selle börsihinna lõpliks kui kujunemist detsembrikuu jooksul, aga osaliselt see, aga kindlasti need põhimõtted ja raha eraldis ja selleks nii-öelda toetuse puhul, see ju ei olnud selles mõttes õige, et te tegelikult seda, mis puudutas väiksema sissetulekuga inimeste meedet, mille te oktoobris kokku lõppisite, sisuliselt ju sellise mudeliga see rakendus, välja arvatud selle inimeste gruppi või nominaal sissetuleku tõstmine seal, eks ole, oli vist 700 eurolt 1120 eurole. Et ma siin jääksin küll eri arvamusel, aga härja Ernits, palun küsimus. Ja, aitäh. Et kaks küsimust. Et üks on see, et ma mäletan, kui Jaak Aab oli, kui algul tuli selle tohutu bürokraatliku süsteemiga, mida ehitati üles ja seal ma leidsin, oli sama see atmosfääri õhu kaitse seaduse järgi tuli see asi, et kuidas selle asjaga siis tegelikult, ma praegu ei leia seda üles enam, aga ja teine on see, et ega see olukord ei kao ja minister Aasale, et olete mõelnud ka selle eelarve tegemisel, päris eelarve tegemisel, et peagi on uus tall veel tulemas ja kui me enne rääksime, kuidas laskemoona puhul aastal 2023, 2024, 2025 tuleb, aga praegusel hetkel inimestele neid energia, kuuliveste ja kiivreid läheb kindlasti vaja, et palju on mõeldud selle peale päris eelarve puhul, et see sama asi nagu kordub, aga millisel kujul on teil lähemalt analüüs? Aitäh, kellele see küsimus või esimene küsimus oli, aga teisele küsimusele ma arvan, et kõigepealt, kui keegi suudaks ennustada järgmise talve gaasi hindasid, siis tõenäoliselt oleks ta üsna pea väga rikas inimene ja tõenäoliselt
oleks kuskil mujal, kui siin koosolekul meie teiega oleme. Ma arvan, järgmise talve, kuna see energiakriisi hinnad on suuresti seotud gaasi hindadega, ka kivisöö hindadega. Ma ei väida, et see on ainuke põhjus, aga see on üks olulisematest põhjustest. Siis ma olen päris kindel, et riigid teevad sellest olukorrast väga tõsised järeldused ja nii tühjade gaasimahutitega, kui tuldi sellesse talve järgmisel aastal kindlasti püütakse mitte tulla. Nii et see, kuidas õnnestub talveks valmistuda, annab meile päris hea indikaatori või ühe indikaatori selle kohta, et mis saab toimuma järgmisel talvel. Nii et ühelt poolt ma arvan, et seda ettevalmistust püütakse teha paremini. Teiselt poolt vaadates julgeoleku kriisi, mis täna maailmas on või eelkõige Euroopas on, siis see võib seda järgmise talve ettevalmistust väga oluliselt mõjutada, sõltuvalt sellest, kuidas see kriis edasi kulgeb. Nii et ma arvan, need on need kohad, mida meil järgmiseks talveks valmistudes tuleb jälgida. Ma väga loodan. Majandusminister, aga mul on üks küsimus oma poolt, et te ütlesite väga osava ettenägemisvõimega, et gaasihinnad võivad olla väga kõrged või madalamad kui kõrged, ütleme nii. Ja tõepoolest küllap nüüd on mitu stsenaariumi. Aga mu küsimus on selles, et oletame, et need on sama kõrged kui praegu. Või noh, ütleme see hooaeg, eks ole. Mis on siis valitsuse käsitlus? Kas me hakkame siis tegelikult samamoodi reservfondi alusel nii-öelda niisuguse ratsa neid kokkulepitud erinevate tahkudega meetmeid rakendama, võetakse siis kõik see bukett meetmeid üksik otsustega, mis praegu on terve pundar, rakendatakse neid siis koos või tegelikult tullakse siis eraldi seadusega ja on eelarvesse ette nähtud. Ega küsimus ei ole, et me ilmtingimata kõigus raha peab avanema, kui on, see saabki olla ju parlamendi poolt seatud tingimustega, et kui on teatud tasand toimetuleku puhul, siis sellisel tasandil see avaneb. Aitäh. Jaa, aitäh. Ma arvan, et kui me räägime aastast 2023, siis nagu ma ütlesin, meil on päris mitu indikatsiooni siin tulemas, millest me saame teha järeldused, mis võivad olla hinnad aastal 2023. Nii et ma arvan, et see aastasse 2023 me saame minna juba märksa rohkem teades olukorda ja läbi sellega rohkem arvestades seda olukorda eelarvet kokku pannes. Ma arvan pigem jah, et me saame rohkem vahendeid vajadusel peegeldada eelarves seda enam, et me oleme siis ka juba ühelt poolt targemad selles osas, mis on energiakandjate hinnad. Aga teiselt poolt me saame ka rohkem arvestada sellega, et millised on meie tulud aastal 2023 arvestades kõrgemaid, juhul kui on kõrgemad energiakandjate hinnad. Või saame arvestada ka seda, et kui meie energiakandjate hinnad on madalamad, siis järelikult on ka teatud ulatuses tulud madalam. Aitäh. No see ongi sümptomaatiline probleem, mis mul muret teeb, mida te härra majandusminister avamest välja ütlesite, et me saame teatud rohkem raha peegeldada eelarves, aga eelarve ei peegelda raha. Seadusandja on see asutus riigis ainsana oma monopolilt, kes eelarve teeb ja jagab seda raha. Mulle tundub, et siin on meil tegelikult tekkinud täielik praegu selle ahela katkemine. Ja see teeb mulle tõsist muret. Aga ma annaksin nüüd Peeter Ernitsale palun. Jah, ma tahaks jätkata sama teemat. Et minu küsimus oli, et Taavi, et sa nagu mängisid, et kõik sõltub nagu gaasist, aga selles mängus on ka palju muid asju. On see sama see nii-öelda pudelikael, see kolmas toru piltlikult Soome poole, mida ei ole ja mis läheb väga kalliks maksma 25. Venemast lahti lõikamine. Nii et need Ameerika mäed ja eelarvestrateegia puhul... Jah, muidugi rikas võiks olla, kes arvab gaasi hinna ära, aga pilt on ju palju laiem. Kas te olete nagu eelarve strateegia puhul arvestanud selle, et see uus normaalsus tegelikult jätkub?
ja need numbrid võib-olla on, ei ole oska veel praegu öelda, aga aitäh. Aitäh, no eelarve strateegiat me hakkame tegema ju suve lõpuks. Nii et ma küll tahaks loota, et selleks ajaks meil on see pilt sellest, mis maailmas energiakandjatega toimub, mõnevõrra selge. Teistpidi aga ka see on õige, et tõepoolest selle suurema turbulentsiga tuleb arvestada. Aga hea komisjoni juhil, et ma tahaks öelda, et ma olen tõesti nõus sellega, et Riigikogu on see koht, kus raha jagatakse. Aga indikatsiooni me saame siiski varasemalt ja Riigikogule eelarvet esitades on kindlasti aastaks 23 valitsusel palju parem indikatsioon selle kohta, mis millised on energiahinnad, võivad olla energiahinnad ja millised sellest johtuvalt on kas siis tulud väiksemad või tulud suurem. Aitäh, mul oleks küsimus vahepeal proua rahandusministerile. Proua rahandusminister, kas te oskaksite öelda, te viitasite, et on üle laekumine, ma oletan, et on, noh, kindlasti mitte oletava, kindlasti see on käibemaksu laekumises, eks ole, see on energiatandjate hinnatõusuga. Et kui palju käibemaksu suuremat laekumis prognoosib rahandusministerium seoses energiakandjate hinnatõusuga aastal 2022 ja kui palju te prognoosite nüüd tänase päeva seisuga, sest need numbrid on vägagi erinevad. Kui mul on eelarve seletuskirja, noh, aru saadavad, see on aegunud, aga ka siin erinevad sõnavõtte. Palju te prognoosite siis selle emissiooni või heitmekaubanduse tulu suuremat laekumist võrreldes siis ütleme, mis oli see 200 miljonit eurot on, eks ole 2022 aasta praegu selles eelarves ette nähtud? Kõige parem on, kui me ma saadan isegi nüüd kõige värskamad asjad, ma olen kirjalikult saatust, et siin tõesti muutub nädalaga vastavalt sellele, mida teeb CO2 hind ja mis on siis eelkõige CO2 puhul on see määramatus suhteliselt suur. Ja käibemaksu puhul on nii, et kui me vaatame ainult seda energia, see nimetakse tegevusvaldkonnaks või tegevusalaks, siis sealt oli nüüd paari nädala taguse seisuga hinnanguliselt, ta ei ole prognoos ise tuleb meil alles märtsis, eks ole. Hinnanguliselt oli siis täiendav laekumine pisut peale 90 miljoni. Ja siis CO2-ga, seal on ka kaks osa, eks ole, et üks on see, mis on laekub nii-öelda otse eelarvesse. Nii, ma vaatan komisjoni esimehe nägu ja mõtlen, et kas ma vanda, et kas õige on see, et sa väidad, et seoses küttega kodutarbijatelt tuleb 90 miljonit eurot, te eeldate sellel aastal rohkem käibemaksu? Ei, see on kütte, elektri ja gaasiga. See puhtalt ainult elektri, siis tähendab, ei, see on energia tegevusvaldkond, seal on nii elektr kui ka gaas, aga see on ainult nagu kitsalt selles tegevusvaldkonnas laekuv täiendav käibemaks, eks ole. See ei puuduta seda, kuidas ta võimendab edasi sul muudesse hindadesse ja see on ainult konkreetselt see üks tegevusvaldkond. Ja see tähendab, et lisa käibemaksu kasv, te prognoosite 90 miljonit tuleb küte, gaas ja elekter. See oli paari nädala tagune seis, aga nagu ma ütlen, et see kõik on siin pidevas muutuses, eks ole. Sest et praeguseks on ka küte puhul on juba ju, eks ole, siin teatatakse soovidest hinda tõsta ja selles mõttes ma olen kõige mõistlikum on, kui nagu viimase hetke seis huvitab, siis me proovime saata selle teadmise, mis meil siis tänase seisuga on, saame selle kirjalikult järgi saata. Ja CO2 puhul ma hakkasin ütlema seda lihtsalt, et seal on kaks eraldi osa, eks ole. Et üks on see, mis on mõeldud otseselt konkreetseteks investeeringuteks, mille aluseks on teie poolt korduvalt viidatud ja palavalt armastatud atmosfääri õhu kaitse seadus ja teine on see, mis laekub otse eelarvesse. Ja kahe peale kokku on siis see täiendav laekumine jäi, nii, see oli siis pidi olema umbes 130 miljonit eurot on see, mis täiendavalt laekub. Aga see oli nüüd ka voodi hinna, ka, mis oli mõned, paar nädalat tagasi. Et no, siin veel sel nädala vahetusel, eelmisel nädalal oli näha, et need prognoosid tegid siin uusi rekordeid, eks ole, kus siin CO2 hind näites vist läbi aegade kõrgemat taset, nii et ka selle me võime värskendada ja siis samamoodi mõlemad need numbrid saata. Nii, aitäh. Anneli Akkermann ja siis Peeter Ernits.
Mul on küsimus minister Aasale, et teatavasti Elering teenib tulu hinnaerinevustest hinnapiirkondade vahel, ehk siis meie puhul konkreetselt Soome ja Eesti vahel, et kui suureks on need tulud prognoositud ja kuidas neid soovitakse kasutada? Aitäh! Ja, aitäh! Jään küll siin kohal vastuse võlgu, et kui suur on see tulude vahe, eks see sõltub sellest, et milline on hindade vahe erinevates hinnapiirkondades. Loomulikult me loodaks, et see hinnavahe oleks võimalikult väike, et me saaks võimalikult lähedale see Soome mõnevõrra madalamale hinnale. Aga seda ei saa päris nimetada tuluks. Kõigepealt see hinnavahe erisus jagatakse kahe siis piirkonna operaatori vahel, ehk et pool tuleb Eestisse, pool läheb Soome võrgu operaatorile. Ja nüüd seda raha, mis seal vahel tekib, seda saab kasutada, see moodustab nagu fondi. Ja seda fondi saab kasutada sisuliselt ainult siis võrkude parendamiseks, ehk siis selleks, et püüda vähendada seda erinevate piirkondade hinna erisust, et seda ei saa kuidagi käsitleda nii, et see on Eleringi kasum või täiendav tulu. Ei, see on väga selge sihtotstarbega raha, mille kasutamine, kus juures seda saab siis kasutada jälle koostöös Soome. Nii, Anneli on lisaküsimus. Et kas plaanitakse seda siis kasutada täiendav ühenduse välja ehitamiseks siis võrdselt Soome ja Eesti nagu täiendava laekumise eest või siis planeeritakse selle raha siiski riigieelarvest? See on täna ettevalmistavad tööd on tegemisel küsimus jällegi sellest, et seda tuleb teha koos Soomega ja tänane olukord näitab seda, et see kolmas ühendus võiks olla mõistlik. Just eelkõige see tõttu, et meil tõesti me näeme nüüd selliseid suuri piirkondlikke hinnaerisusi. Ehk need hinnaerisused on ka aluseks sellele, miks sotsiaalmajanduslikult on mõistlik hakata kolmandat kaablit tegema. Aga Timo tahab siin täiendada. Jaa. Lisaks juba ministri öeldule, et tõepoolest, et see pudelikaela tulu tuleb kasutada siis üksnes selle pudelikaela eemaldamiseks, mis võrgus tähendab täiendav ühenduse rajamist. Ja seda nüüd tõesti Eesti Elering ja Läti Fingrid seda projekti on algatanud ja esimene nähtav samm on siis selle täiendav ühenduse lisamine siis võrkud arendamise 10-aastasesse plaani, ehk see 10-year network development plan. See on siis selline kõige olulisem selline Euroopa energiavõrkude planeerimise selline instrument. Kui projekt on sinna lisatud, siis projektil avanevad siis täiendavad rahastusvõimalused lisaks siis sellele juba nimetatud pudelikaela tulule, et siis on võimalik sellele projektile saada ka näiteks kaasrahastust Connecting Europe Facility või siis nii-öelda CEF fondidest, et see on see esimene etapp. Projekt lisatakse 10-aastases siis arenguplaani, siis tehakse juba vajalikud uuringud, eks ole, selgitakse välja, mis on see mõistlik liini ja siis läbilaske võime ja nii edasi ja siis hakatakse sellega nii-öelda planeerimisega pihta, et see töö on alanud. Anneli on lisa veel. Mul läks järjest keerulisemaks, et ma saan aru, et nende hinnaerinevuste vahel, Soome ja Eesti vahel, see raha jaguneb pooleks Soome TSO-le ja Eesti TSO-le. Aga te nüüd oma märkuses lisasite sellesse siis teemasse Läti põhivõrgu ettevõtja. Te rääkisite Läti ühendusest. Fingridist oli jutt, see ongi Soome võrgu ettevõtte. Ma siis kuulsin valesti. Et siis ma küsin ikkagi, et kas nüüd Soome Fingrid ka peab nagu mõtlema, et selle
sinna fondi laekunud raha peaks siis just selle nagu pudelikaela laiendamiseks kasutama või ta on nagu vaba kasutama seda raha mõnedeks muudeks ühendusteks, mis Soomele võiksid olla vaja? Hea küsimus, et vastus on, et jah, et siin tegelikult ei ole ei Eleringile ka Fingridil ka nagu valiku vabadust, et see raha, selline pudelikaela tulude teenimine ja selle kasutamine tuleb tegelikult Euroopa Liidu elektrituru määrusest ja see on seal nõnda sätestatud, täpselt selleks, et meil tulevikus sellised pudelikaelised oleks järjest vähem. Ja võib-olla Soome puhul veel hea teada, et Soomel tõepoolest tegelikult on ka nii-öelda teine pudelikael Rootsi vahel ja see ühendus sai nüüd 25. jaanuaril umbes 128 miljonit eurot sellest samast CEF-ist Euroopa komissionilt, nii et nende nii-öelda teine projekt ehk siis ühenduse parandamine Rootsi vahel liigub praegu kenasti edasi, on saanud Euroopa Liidu kaasrahastuse ja peaks aastal 2025 valmis saama, et seda kutsutakse Aurora Line, sellel ühendusel on selline nimi. Aga Estlink on siis tõesti Eesti siis nii-öelda kolmas ühendus ja selle ajagraafik täna on seal pigem 2030, et kõigepealt tuleb teha uuringud ja siis taodelda veel lisarahastust, nii nagu Estlink 2 on lisarahastus saanud lisaks sellele pudelikaela tulule ja siis loodetavasti on seda võimalik nii ära teha, et ta Eesti siis põhivõrgu tariifi otseselt ei suurenda. Aitäh! Ma annaksin sõna nüüd härra riigikontrolör Janar Holmile, kui tohib, et milline on nagu riigikontrolöri vaade praegu sellele, noh, riigikaitsekuludes me saime selguse või noh, see, mis tähendab reservis siin see raha eraldaks 14 miljonit see aasta, aga nüüd tegelikult kogu sellele kaskaadile, mis puudutab neid energiahindade hüvitamist ja sellele, et riigikontroll on noh, riigi väline audiitor, et tegelikult mis on siis riigikontrolli hinnang eelarveseaduse täitmisele sellele, et kui ühetaoliselt ja seaduslikul alusel need meetmed on rakendatud ja ka tuleviku vaatavalt. Oskate te, härra riigikontrolör, oma tähelepanekud hetkel selles olukorras esitada? Kadusin ära, mul millegipärast näitab, et nii. Kas ma olen kuulda? Nüüd olete kuuldel, enne oli kuidagi jooks kinni. Okei, mingisugune probleem juhtus. Nii, et jah, et ma võib-olla päris lõplike hinnanguid ei tikku anda, aga ma andma sellise lühike saa pealt, aga ma kommenteeriksin siin mõningaid aspekte, et siin on kaks suuremat teemaderingi, et üks on siis see küsimus, et kust tuleb raha, mille arvelt nii-öelda rahastatakse siis need meetmeid ja teine küsimus on siis see, et mis on alus üldse nende meetmete kehtestamiseks, nii nagu ma siit praegu üles noppisin. Ja noh, tõepoolest, et kui vaadata seda aluse küsimust, et siis noh, vaieldamatult mõlemal määrusel on volitsnormis kirjas, mille alusel konkreetne määrus on antud üks siis atmosfääriõhu kaitse seaduse alusel ja teine on antud siis riigieelarve seaduse kohaselt, nii nagu viidatud on. Aga ma arvan, et on tõepoolest tõsiselt põhjust analüüsida seda, et nagu esimest siin viitas põhiseaduse paragraf 28, kus riigiabi liigid ulatuse saamise tingimus määrab seadus, et kas on kui on ka ette näha seda, et sellised olukordi võib veel ette tulla, et see asi peab olema päris selge, et kas seda laadi universaalsed toetused peaksid ikkagi olema siis nii-öelda seaduse tasandil määratud. Et noh, see tavalise inimese jaoks võib olla see tehnika küsimus, et kas valitsus või riigikogu tema saab oma toetuse kätte, aga riigi ehituslikult seisukohalt on see väga oluline, et kes on see otsustustasand, kas riigikogu või vabariigi valitsus, ja ma arvan, et siin maksab seda kindlasti analüüsida, sest et noh, me ei kujuta tegelikult ette, et atmosfääriõhu kaitse seaduse alusel või siis ka riigieelarve seaduse punkti alusel näiteks pensioni tõusu
mingil viisil siis lisaeelarvest või siis CO2 määradest või siis vanema hüvitist või sellist universaalset toetust määratakse. Et siin kindlasti ma arvan, on põhjust korra süveneda ja kindlasti kui Justiitsministeeriumiga koostöös arutada seda, et mis on selle paragraf põhiseaduse paragraf 27-28 tähendus siin, et kas või selleks, et olla valmis nagu järgmisteks kordadeks. Et ma arvan, et siin on mõtlemise koht päris tõsine. See, mis puudutab rahastamise allikaid, siis eks riigieelarvega on nagu on nende allikate leidmisega, et see, mis puudutab need meetmeid, mis on siis Taavi Aasa koordineerida, et tõepoolest nende puhul siis rahastamise allikaks on valitsuse reserv. Et reserv siis sellel, numbrid ei ole lees, oli minu mõnes 120 miljonit sellel aastal, umbes 9 miljonit oli kui mälu ei peta, oli sellest see reserv, kus sihtotstarvet ei olnud määratud ja siis ülejäänu oli määratud sihtotstarvega. Sellele kindlasti lisandub ka eelmisest aastast üle tulnud reserv. Kui palju seda on, seda oskab rahandusminister täpsemalt kindlasti öelda, kas praegu või tulevikus. Et oluline on see, et see kate seal tegelikult olemas oleks ja et ei tekiks ka probleeme teiste sihtotstarbeliselt määratud vahendite või nii-öelda meetmete jaoks, mis seal peab tulema. Et see on oluline. See, mis puudutab nüüd Jaak Aabi valitsemisala meedet vähekindlustatud leibkondadele, siis siin on natuke võib-olla mõneti segadust. Et kui vaadata siis atmosfääriõhu kaitse seaduse paragrahvi 161, siis seda võib kasutada kooskõlas riigi eelarvestrateegiaga. Tõepoolest riigi eelarvestrateegiat on valitsus muutnud. On siis kehtivas riigi eelarvestrateegias on olemas rida, mis seda meedet nimetab. Seal ei ole küll summasid kirjas, seal on tärn, mis viitab, et see oleks pidanud selgeks saama eelmise eelarve, nüüd selle aasta eelarve menetlemise käigus, aga formaalses mõttes see meede seal on olemas. Natuke problemaatilisem on järgmine lause, mis ütleb, et igal aastal kajastatakse riigi eelarves selle aasta enampakkumise tulude ja neist tehtavate kulude maht. Et kui kuni aastani 2009 tõesti nii tehti, et oli näha seda, et mis on tulude ja mis on kulude maht, siis eelmistel aastatel ja ka sellel aastal tegelikult seda sealt välja ei tule. Sealt võib tuletada, et majandustegevust tuludes keskkonnaministeeriumi all on tulude pool, aga kus reaalt nüüd täpselt need kulud lähevad, et seda nende meetmete alt ei oska küll kuidagi öelda ja seletuskirjas välja ei tule. Aga mõneti ma loeksin küll siit välja selget siis nii-öelda seadust on riigikogu tahet, et riigieelarve seadus oleks nii tulud kui neid tehtavate kulude maht määratletud. Ma arvan, et siin on riigikogul võimalik alati otsustada seda, et kas kulude maht määratletakse piirsummana, et üle selle ei tohigi minna, isegi kui tulud on suuremad või siis antakse vabadus tulude põhiselt, mulle tundub, et see peab olema riigieelarve seaduse tasandil, nii nagu ta aastani 2019 oli määratud, peaks siiani olema. Nii et see on nii väga seotud selle konkreetse energiatoetustega, vaid see on nüüd paari aasta probleem ja mis on üldse seotud selle riigieelarve siis vastavusega või ütleme siis kas arusaadavusega või antud juhul ka mõneti nagu ma julgeks öelda isegi teatava vastuoluga siis konkreetselt selle palju räägitud atmosfääriõhu kaitse seadusega. Liiati ka riigieelarve strateegia ise lehekülg 198 ütleb, et konkreetse aasta vahendite jaotus kajastatakse riigieelarves. Nii et selle mõttes ma arvan, et see on koht, kus tuleks kas kui seda riigikogul seda soovi riigieelarves näha ei ole, tuleks teine lause paragrahv 161 lõige 1 maha võtta või siis hakata riigieelarves seda ikkagi selgelt kajastama. Ühte või teist tuleks teha, aga nii nagu praegu päris korrektseks see peaks. Selline lühi kommentar, aitäh. Ja mul oleks küsimus veel, härra riigikontrolör. Aitäh teile ausa hinnangu eest. Jah, minu veendumus on see, et mõlemad meetmed, üks või nii öelda, see suurem matrioska kui väiksem matrioska on tegelikult põhiseaduse vastased erinevatel põhjendustel selle seadusreservatsiooni osas. Aga kuidas te hindate nüüd, kui meetmel on ka see on maksumaks ja raha kasutamise ratsionaalsus? Praegu meil on tegelikult selline
No ongi nagu pundar matrioskasid, kus on need meetmed ükshaaval. Iga nädal tuleb uus meede või midagi timmitakse, võetakse mingid kupleid maha või pannakse juurde. Et kuivõrd teie hindate, et see nii-öelda maksumaksja raha puhul peaks kehtima ka ju hea peremehelikkuse, säästlikkuse, noh, nii-öelda sihitatuse ehk eesmärgi pärasuse põhimõtted. Et te olete jälginud nende kuude jooksul nende meetmete kujundamist. Kuivõrd need nõuded, selle 1% SKP puhul, mida meile noh, valitsuse esindajad noh, niimoodi hea meelega tõdevad, et raha on kulutatud, kui väga eesmärgi päraselt neid on kulutas. Ma vaatan inimesi, ka mulle kirjutavad inimesed ütlevad, et aga noh, mul oli 500 eurot, oli elektriarve, aga 40 eurot ainult hüvitati, et kus see hüvitamine, kellele see 1% SKP siis läheb nagu, et kuidagi väga paradoksaalne on see olukord. Et vajadus ja inimese seisund ja noh, tegelik hüvitamise hulk mulle tundub on nagu täiesti kaaludest väljas sõltuvalt energialiigist või mingitest tehioludest. Kuidas teile tundub ära Riigikontroll? Kas Riigikontroll on seda hinnanud? Aitäh. Ma esmalt ütleks, et ma nii tugevaid positsioone põhiseaduse suhtes ise Riigikontrolli poolt ei võtaks veel, kui esimees võttis. Ma kommenteerisin seda mõningat kahtlust, et tuleks täpsustada. See, mis puudutab eesmärgi pärasus, siis eesmärgi seadmises Riigikontrolli sekku. See on valitsuse otsus, missugusel viisil ta tahab toetada. Nüüd on küsimus selles, kas see eesmärk on tabav. Siis selles mõttes eesmärk on, kas eesmärgi tulemusena saavad need, kes on toetust, kes on siis nii-öelda selleks eesmärk, kas saavutatakse siis eesmärk. Et seda kindlasti on võimalik hinnata. Et olen ma kuulnud ka nii üht kui teistpidi erinevaid juhtumeid, et alati ei lähe täppi, aga ma ka veel ei tormaks hinnangut andma sellepärast, et igasuguste meetmete puhul võtame kas või tegelikult väga õnnestunud palgameetme, mis oli aastal 2020 kevadel, siis ka seal hulgas oli inimesi, kes kindlasti ei oleks pidanud toetus saama, aga ja neid ei olnud palju, aga neid oli, aga suurim hüve oli see, et need, kes tegelikult pidid saama suuremas mahud selle toetuse kätte said. Ma arvan, et siin on kindlasti see analüüsi koht, kus tuleb hinnata ja seda laadi arvamust ma julgen siis anda, kui tegelikult see pilt on natuke selgem, kes on saanud ja kes ei ole saanud, kes on ilma jäänud ja mis põhjustel on ilma jäänud. Aitäh ja tõepoolest, aitäh selle osundusest, tõesti ma juhin tähelepanu, et Riigikontroll peab kindlema säästlikkust, tõhusust, mis tähendab kulutust ja nende abi saavutavate tulemuste suhet, ja mõjusust, mis tähendab tegevuse tegeliku mõju võrreldunu kavatsevad mõjuga. Ja minu mõelest üks kõige suuremaid probleeme kogu selle 1% SKP jagamisel on, et seletuskirjad on sisust A4. Tegeliku eesmärki, mis inimeste gruppi, mida soovitakse saadeta, sealt tuleb ausalt tunnistada, mina sealt välja ei loe. Mis on väga mugav kunagi siis, kui eesmärki sellisel kujul ei ole, kui eesmärk on raha kulutada, siis tegelikkuses tähendab ka iga tulemus on nii-öelda siis, ei ole eesmärgiga vastuolus. Aga noh, see on väga ohtlik kaugenev, kui me räägime professionaalsest 21. sajandi riigi juhtimisest. Aga ma esitaksin nüüd küsimuse härra Andrus Jõgile, mis puudutab tegelikult nüüd omavalitsuste kaudu rakendatavat meedet. Et minu küsimus on nüüd omavalitsuste õigusliku tegevuse kohta. Millisel õiguslikul alusel omavalitsused praegu neid taotlusi vastu kulu võtavad ja makseid teevad? Ja millisel õiguslikul alusel, ma tean, et siis ma kujutan, et kas riigikassa või rahandusminister omavalitsustele raha üle kannab? Aitäh. Vabandust, teil vist mikrofon, Rögi, on vist väljas. Jah, nüüd kuulda. Jah, nüüd on kuulda. Jah, tere päevast. No, omavalitsused tegutsevad riigihalduse ministri määruse alusel, et see on neile otsa koheldub tulenevalt atmosfääriõhukaitse seaduse volitusnormile, et nad võivad riigi eest selliseid kulusid kanda ja noh, riik siis nendele selle kulut maksab ka kinni, kui nad neid välja maksavad. Ja kui ma küsiksin veel sisu kohta, et kuidas teil praegu, kui te hindate praegu selle omavalitsuste meetme rakendamist, et kui suur hulk nii-öelda sellest referents või noh, ütleme sellest prognoositavast või teoreetilisest grupist, kui palju inimesi neid taotlusi on võtnud, prognoosite selle dünaamik kasvu, saavad omavalitsused sellega hakkama või on mingid rakenduslikke probleeme, millele te osundaksite tähelepanu? No, eelmise nädala seisuga, teisipäevase seisuga oli omavalitsused vastu võtnud üle 48 000 taotluse. Ja nendes pooled olid selleks hetkeks ka peaaegu ära ka menetletud.
ja noh, enam-vähem iga nädal, noh, me oleme siin jälginud seda, kui palju nad vastu võtavad, et iga nädal tuleb ligemale 10 000 taotlust nagu juurde, et noh, me homme jälle korjame selle uue seisu kokku, et tõenäoliselt on siis võib-olla juba pea 60 000 taotlust vastu võetud ja nendest eeldatavasti jällegi pooled juba ära menetletud. Kui me seda meedet kavandasime, noh, me juba ka siis, nii nagu rahandusminister välja tõi, et me lähtusime siukestes konservatiivsetest hinnangutest, et kui energiahinnad jätkavad veel kasvu, noh, lisaks ka selle detsembri tasemele veel edasi igaks juhuks ja ei olnud ka selleks hetkes algus prognoosi tehes täpselt selge, kui palju on need fikseeritud pakettidega ja kliente ja kui palju teil on siis tegelikult börsihinnaga nii edasi, et ja kuhu need kaugküte hinnad ka veel välja jõuavad, eks täna on selles mõttes natuke selgem, et aga juba toona me arvestas seda, et me eeldasime, et pooled inimesed on fikseeritud pakettiga, elektripaketiga, gaasi tarbijaid on üldse ainult 10% perekondadest ja kaugküte hinnapiirkondadest, noh, tänaseks hetkeks on ligemale igas viiendasse kaugküte hind tõusnud, et see on, mis on positiivne, see on kindlasti vähem, kui me igaks juhuks arvesse võtsime prognoose tehes eelmisel aastal, et see eelarve kulu tuleb väiksem, et ja teine teema on see, et noh, nüüd tuli juurde ka automaatne meede, mis seab limiidid gaasi elektri tarbimisel, pluss nüüd see kujundatav see kaugküte hinnatõusu meede, mis arvestab, et kui hind tõuseb oktoobriga võrreldes, siis 65% sellest hinnatõusust, et noh, need kõik kindlasti nagu vähendavad oluliselt seda, selle meetme mahtu, mis omavastuste põhiselt, taotuse põhiselt inimesed küsima tulevad ja noh, isegi ei ole võib-olla selles, et nad saavad automaatse meetme kaudu näiteks kaetud, noh, olenud arvest, et mõnel võib-olla peagu pool või natuke alla selle, siis lihtsalt see ülejäänud osa, mis alles jääb, võib-olla vähendab oluliselt inimeste motivatsiooni vähemalt, isegi kui nad saavad, aga nad lihtsalt see on poole vähem võib-olla saaks omavalitsused toetusena küsima, siis nad lihtsalt võib-olla enam ei lähe, aga noh, praegult on omavalitsused arvestuslikult saanud nagu taotlusi kätte mahus ligemale 10 miljoni veidi peale eest ja noh, poole perioodi eest, et noh, praegult on saanud küsitud peamiselt siis septembri kuni detsembri perioodi energiakulude eest hüvitist ja noh, eks septembris, oktoobris olid, ei olnud need ilmad võib-olla sellised külmad ja kulud ka nii kõrged, et eks pigem on need kõrgemad kulud ikkagi olnud novembrist alates novembri, detsember. Et noh, kui niimoodi jätkub ja automaatne meede ka osa sellest koormast enda kanda võtab, et siis noh, see meetme maht vast on, tuleb alla 30 miljoni euro. Aitäh, ja palju, alla 30 miljoni euro ja palju ette, kui ma õieti mäletan, oli vist atmosfääri kaitse seadusalusel, nagu me kõik töötame selle seadusalusel, moodsa seadusega, et ma saan aru, et ette oli nähtud 77 miljonit eurot, või ma korrigeerin? 70 oli selle meetme toetustena, et kuni välja maksta võib, jah. Selge, nii et, no ütleme, et prognoosisite teoreetiliseks grupiks selle mahuks seda, aga mis tõttu väiksem vähem makstakse välja, kas et rahvas küsib vähem või tegelikult lihtsalt te prognoosite, et jaanuari kuu ja need arved kukuvad väiksemad või kumba pidi? No mõlemad pidi, et noh, juba ka see, kui me prognoosi tehesime ka seda toona memorandumis ütlesime, et ega siin noh, meie tegime arvestused juba sellega, kui kõik, kes soovivad, tulevad kõik küsima. Aga noh, eks see oli juba ka ette teada, ka kõik ei soovi tegelikult tulla, et noh, kui seal elektri arve peal on võib-olla 5 eurot kallim, eks ole inimesel hind, et ta noh, paljud neist klientidest võib-olla ei vaevu lihtsalt toetus küsima tulema ja selle pärtu jääb see nagu väiksemaks, aga selle prognoosi tegelisem arvestasime ikkagi, et kui kõik tulevad, mis on siis maksumus. Nii et juba selle tõttu me juba toona arvasime, et see noh, reaalne tõenäoliselt jääb ikkagi madalamaks sellest 70-st. Aitäh. Ja mul oleks lõpetuseks oma poolt veel küsimus ära Taavi Aasale, kui tohib Taavi. Mul on küsimus, et kui vaadata nüüd kogu seda
meetmete kobarat kompleksi, et mis eesmärgi sinu hinnangul valitsus nende meetmetega inimeste energiakulusid hüvitades seadis? Kas eesmärk oli see, et kogu energia tegelikult teatud ükskõik sõltumata inimese sissetulekust ei ületaks teatud taset oma maksumuse mõttes? Või oli eesmärk see, või sellega paralleelselt, et inimese sissetulekust teatud liiga suurt osa ei võetaks energiakulude katteks? Sest praegu erinevad meetmed annavad tõesti erinevaid siirteid ja osad kukuvad lausa, noh, ei kukugi mõlema vahel, on hoopis kolmas eesmärk seatud. Mu küsimus on, et kui näiteks, noh, mis tegelikult on need eesmärk, see eesmärk olnud, ütleme, nende selle, noh, taodeldava kogu selle 1% SKP-ga saavutada? No vaat, kõigepealt, eks ole, siin tuleks jagada need meetmed nüüd nendeks meetmeteks, mis on äritarbijale ja nendeks meetmeteks, mis on kodutarbijale. Äritarbija meede, eks ole, täidab sisuliselt ju otseselt ühte eesmärki aidata äri ettevõtet, aga kaudselt täidab ta eesmärki, et kaup, mida energiat kasutades toodetakse, ei muutuks kallimaks või et ohjeldada inflatsiooni selle läbi, et äri ettevõtte on saanud toetust. Nüüd kodutarbija puhul võtaks välja seda, et jällegi meetmed jagunevad ju kaheks. On meetmed, mis rakenduvad kõigile sõltumata sellest, mis on inimese sissetulek, ja on meetmed, mis on väga selgelt seotud sissetulekuga, ehk see on siis see vähekindlustatute meede või see meede, mis on siis suunatud neile, kelle sissetulek on väiksem kui mediaan. Nüüd jällegi need meetmed, mis on suunatud kõigile, ka siin on ju tegelikult valitsus rakendanud teatud lagesid, ehk et need, kes on väga-väga suured tarbijad, nendele ju kõike ei hüvitata, ehk et ka siin sellel universaalmeetmel on seatud teatud piiri. Ja ma ise pean hästi oluliseks, et need meetmed ongi kahte sorti. On universaalsed meetmed ja on need meetmed, mis on seotud väga selgelt inimese sissetulekuga, keda on siis võimalik täiendavalt toetada. Ja need on siis need, mis on kohalik omavalitsuse kaudu. Aitäh. Nii, aitäh. On veel küsimusi komisjoni liikmetele. Kui ei ole, siis on mul hea meel tänada kõiki kutsutud valitsuse liikmeid, ausate ja avameelsete ülestunnistuste eest, need kanname protokolli, need on aluseks järeldustele, õppimisele riigil, aga kindlasti ka korrektsioonile tegevuses vajaduse korral. Ja ma teen ettepaneku, et eelarve kontrolli komisjon kõik ütlused võtab teadmiseks. Keegi vastu ei ole väida. Ütlused on protokollitud ja kantakse protokolli. Teiseks, ma arvan, et see on minu isiklik veendumus, siin on väga tõsised probleemid minu hinnangul mõlemate meetmetega, mis puudutab põhiseaduspärasust ja õiguspärasust. Ja see on koht minu hinnangul, kus parlament peab oma eesõigustes seisma. Nibin nabin või hallid sooni ulatuvaid kulutusi on ennegi tehtud, aga minu hinnangul on see täiesti karjuvalt tõsine teema. Ja kindlasti minu hinnangul me peame selle teemaga edasi tegelema ja seda olukorda hindama, sest üks pretsedent hakkab õigustama tulevikus teist pretsedenti. Mitte, et paha on pensionide tõstmine, keegi ei näiteks pensionide tõstmine, aga kui pensioni hakatakse tõstma valitsuse reservfondist või atmosfääri õhu kaitse seadus alusel, nagu riigikontrolör näiteks tõi, nagu see tänane valitsus on selle pretsedendi loonud, siis see võib olla, no, õigusriiklikus mõttes me võime muutuda vägagi haavatavaks. Kuigi pensione tuleb loomulikult tõsta. Selles ei ole ka kellegi midagi pahaks ole. Ja akadeemist peavad ka toetust saama. Aga selle tõdemusega ma tänan. Ma olen veendunud, et need on ülimalt olulised teemad ja kindlasti soovime jõudu valitsuse liikmetele ja komisjoni liikmetele nende küsimustega tegelemisel. Aitäh! Aitäh, nägemist!